warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dengan channel YouTube Widi Holiday, channel yang menyajikan konten-konten pariwisata dan kuliner. Pada saat ini kami sedang berada di Kecamatan STM Ulu, Kabupaten Deli Serdang, Provinsi Sumatera Utara. Tepatnya di air terjun Lau Lute. Ikuti video ini. Wisata air terjun Sumatera Utara seperti tidak ada habis-habisnya. Tiap hari ada saja yang menemukan air terjun baru dan menjadikannya objek wisata. Tidak terkecuali air terjun Lau Luti di Desa Tanjung Raja, Kecamatan STM Ulu, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara. Air terjun ini selain jaraknya hampir 2,5 jam dari kota Medan melalui Deli Tua, akses ke sana pun cukup sepi penghuni, alias lebih banyak rute, jalan dengan sekeliling pohon-pohonan, hutan, dan tanaman perkebunan warga. Tapi belakangan banyak trip wisata yang membuka touring ke lokasi ini termasuk kami, dan kini menjadi destinasi banyak rombongan komunitas traveler. Salah satu daya tarik dari air terjun Lau Luti adalah bentuknya unik dan tidak seperti kebanyakan air terjun yang memerlukan perjalanan jauh atau trekking menantang untuk menuju air terjun. Air terjun Luti ini berada tepat di samping jalan, lintasan dari desa ke desa, dan bisa dinikmati tanpa harus bersusah payah menembus hutan. Ini yang membuat wisatawan atau tim touring banyak singgah berwisata sambil main air. Untuk ke air terjun ini tidak ada tiket masuk, cuma dikenakan biaya parkir dan sewa pondok Rp50.000. Selanjutnya, tonton video ini sampai habis. Yang belum subscribe, lakukanlah subscribe, komen, serta bagikan. Salam Widi Holiday.